Donc il y a eu le crash d'un vaisseau extraterrestre ici. Notre mission, c'est de sécuriser la zone et d'empêcher toute personne de s'approcher et de prendre des photos. Officiellement, c'est un essai d'avion qui est raté. Donc vous disposez tous autour de la zone et on attend les renforts qui viennent de l'hôpital. On se met en place, c'est parti. Donc on est ici, la zone à repérer elle est là. Donc il y a une escouade qui va passer par la droite et l'autre par la gauche. D'accord ? En mode discrétion. C'est large, tu vois ce que je veux dire, tu vois, on n'a rien du tout. On a la zone ici, voilà, on est là. On est là, voilà, donc on sait pas trop où est-ce qu'on est, on est dans cette zone là, ça c'est le trajet de retour quand ils vont partir. Ok. Donc le problème qu'il y a, c'est qu'on a une dépouille à trouver, ils sont déjà en train, eux ils ont déjà investi le site, ils sont déjà en train de faire des réquisitions. Donc je pense qu'on est encore loin de la zone du crash. La zone du crash est vraiment seule, il faut absolument qu'on essaie de voir sur la zone. T'as pas vu des débris ou quoi que ce soit? Non, j'ai rien vu. Ok, donc on va organiser une escouade, je veux absolument que vous me trouviez le lieu du crash. Attention à tous, il y a aussi indiqué le fait que potentiellement donc les forces françaises ont identifié des aliens vivants. Code 51, je répète code 51. L'alien est bien arrivé sur zone. Là maintenant notre objectif c'est de le protéger. On va tous mourir.